Surikep atangka cek kiron pon long ajok seng right kharwang abilisar mate rongkhang educational block chairman P Ratane pen Karbiang long termas council CM Dr. Tuliram Ronghang apan kacuru Kairing nangji pulote aron barim atumapan kelang karana pon dan sorkar pen kacerap kacitudun akenang sor lason si kedam tang herini pai kresi Asam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kurusar atumapan Suri kep acek kiron pon along khasi kharwang akhe atumta aron barim dokok ajok bang kep akurusar atumapan pini rongkhang blok chairman mati khasi kharwang aron barim abidisa piratane adeng pen kurusar atumapan cinthong ahawar amser arong kharwang ade chohem along chekron pon tanglu Karbiang long termas council CM Dr. Tuliram Ronghang kacari lepen ki Asam along Dr. Himanta Biswa Sarma kacari pona put non lapusan kurusara tumapan tangka pen jakong orang kipidin kemisen ajok piratani pen khasi kharwang aron barim bidisa kacuru pon pacin lason sik aron barim chief convener kangjang terang aphantam kacuru pajir pon akansi media kelang raratum handame akansi kadom pi pajir lo monopor badak amser mate menser waralom kurusar tumapan pura Asam Chief Minister pen Suri kep bangso cek pinian dadak amser along sengrak terbang along anang palelo asida bakso Asam Chief Minister relevan pen ngipi na isi kemisan lupus ni dicadam atau kesemet Karbiang long termas council CM apantame ningak long pen curolo non ada itum asia khe pantame nangkelang kalana pen job heladak amsar along piniar ni tame karkli ka jo piniar ni tame klembom lang asiladak bang sore singrai karbang kapereng verji pantame nitum pan jakong orang na pidun ver sonte mesenji kapen ke ansu se aprang ke dam ni pantame nitum jakong orang akenang sot kapen miti sore tame akenang sot nasi non ala anwet tame nitum ningching samlo non ada kedo lindok puang selo asidak lang tum pantame lawang so askim kacedeng long kacedeng thega potame nili churolo apange ati hai kangjang terang hantame nili sumet churolo alang li apora betim kan tame betana pipen na bang kep biniani cek ron ponong lo pending ponong lo kasi alang li pantame ni klong dan churolo ini tum legap isi sengrak hawang akhasi dan itu suruh parpig loh ilitum Dr. Himanta Biswa Sarma lapen akehai Dr. Tuliram Ronghang lapen akehai kangjang terang lapen non ilitum along nangkiron pon ilitum khasi along chairman Ratane akehai lasi non ladak nilitum kideng pon long mane isi itum ron barim along itum iklem don hakuman tuar ni pelone ngilitum ta kurusar do lapen itum niom niti iklem itum ta aron barim si iklem se pakta sikai siwet seta kapajira bangabe piniar nian ke ilitum yo Asam Chief Minister pen cenglok itum CM Sar pen cenglok tua kithe kiding itum pen cenglok pini bang itum pan Suri kep kapajir ke lita ning sampit piglo lasi non yola pinpo tu malang bang ta dua bujet lang mane ini ke itum bang kep kakali gurusar pen pangrum dampet lote bang thom kep atam ni yo la so non itu aron bari malong ki klema bangke la si pan chot lo
Ito.